أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Akka ihi ad nettkemmil tadwilt-nneɣ umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ, رجال حول الرسول. Ass-a ma yebɣa uḥnin ad nidir, ad nɛic akked yiwen uṣaḥabi i yellan ur yettfariq ara Nnbi, alamma iruḥ i wakken ad iṭṭes. Wagi d aṣaḥabi ameqqran meqqren Abu Hurayra, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk nniya, ṣṣwab d ttwab. Anwa-t Abu Hurayra? Aṭas n yinselmen ssnen anwa-t Abu Hurayra, bab n temcict. Ifka-yas Nnbi ucbiḥ isem-agi, axaṭer yella yesɛa yiwet n temcict iḥemmel-itt aṭas. Ittṛebbi-tt, ixeddem-as ayen iwalmen, amzun d yelli-s. Ṛṛeḥma n Abu Hurayra tewseɛ ɣef imdanen, ula ɣef lḥayawan. Nnbi ucbiḥ yerna isemma-yas yiwen n yisem i iḥemmel aṭas Nnbi ucbiḥ, isemma-yas Ɛebderreḥman. Yuɣal isem-is Ɛebderreḥman, isem-is kadalik Abu Hurayra. Amek yekcem Abu Hurayra ar ddiyana tineslemt? Yekcem Abu Hurayra ar ddiyana tineslemt ɣef ufus n uṣaḥabi meqqren Ṭufayl Ddusi. Wagi d argaz n udrum n Abu Hurayra, taddart-is. D netta, d aṣaḥabi-agi i yessawḍen ddiyana tineslemt ar temnaḍt umi qqaren Ddus, ansi d-yusa Abu Hurayra. Ddus-agi tusa-d d tama n Lyaman, ukessar di cibh lǧazira lɛarabiya. Iqqim Abu Hurayra mi yumen di tmurt-is kra n wussan. Aseggas wis 7 n lhijra, yewwi abrid-is ar Lmadina, tamdint n Nnbi ucbiḥ, i wakken ad iwali Nnbi ɣef acu yumen, u netta ur t-iwala ara. Mi yewweḍ ar ɣur-s, ifreḥ Nnbi ucbiḥ s yis aṭas, axaṭer yumen s yis uqbel ad imlil yid-s. Ad nwali tudert n Abu Hurayra. Yella Abu Hurayra seg imeɣban, seg igellilen n ṣṣuḥaba, u yella ur yesɛi ara cci. Yella yettnusu mi yewweḍ ar temdint n Nnbi ucbiḥ, di lǧameɛ n Nnbi ucbiḥ. Yella yesɛa yemma-s yewwi-tt yid-s, iḥemmel-itt aṭas, u nettat tella d tamɣart. U tella ur tumin s Ṛebbi, tella tekfer s Nnbi ucbiḥ. Yella Abu Hurayra yal ass ideɛɛu-tt ar liman s Ṛebbi d Nnbi ucbiḥ. Yiwen wass tenna-yas awal n dir ɣef Nnbi ucbiḥ. Yeḥzen aṭas Abu Hurayra, iruḥ ar Nnbi ucbiḥ, a yettru, a yettru yemmuɣben ɣef yemma-s. Yenna-yas Nnbi: "Ayen akka a tettruḍ a Abu Hurayra?" Yenna-yas Abu Hurayra: "Ad ttruɣ ɣef yemma, tugi ad tamen, wass-a tenna-d awal n diri fell-ak a Nnbi ucbiḥ." Yenna-yas i Nnbi ucbiḥ: "A Nnbi, dɛu-yas Ṛebbi i wakken ad tt-id-ihdu." Ikker Nnbi ucbiḥ, yedɛa-yas, yefka-yas ddeɛwa n lxir i wakken ad tt-id-ihdu Ṛebbi ar liman s Ṛebbi ɛezza wa jal. Yenna Abu Hurayra: "Ruḥeɣ s axxam, mi yewwḍeɣ, tenna-d yemma: 'Rǧu, sliɣ i yiwen a yeccucuf, armi kecmeɣ, ufiɣ lexbar yessefraḥen.' Tenna-d yemma: 'أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.'" Akka Ṛebbi yestajeb-d ddeɛwa n Nnbi ucbiḥ. Akka yemma-s tumen s Ṛebbi, tumen s Nnbi ucbiḥ. Yenna Abu Hurayra: "Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Uzzleɣ, ruḥeɣ ɣer Nnbi, becreɣ-t s lexbar-agi. Nnbi yefreḥ aṭas, aṭas." Akka ay atmaten, i ilaq ad yili ineslem, akked yemma-s s lxuṣuṣ, ula ma yella tekfer, ad tessedɛuḍ s ddeɛwa n lxir. Daɣen akka i ilaq ad yili ineslem, ad immuɣben, ad iḥzen, ma yella yesla awal n dir ɣef Nnbi ucbiḥ. Tamussni n Abu Hurayra. Tagi qqaren-d imusnawen d tafellaḥt-is. Yella Abu Hurayra iḥemmel aṭas Nnbi ucbiḥ, ur t-ittfaraq ara. Amek yella iḥemmel aṭas, aṭas tamussni, s lxuṣuṣ laḥadit n Nnbi i yessel sɣur-s. Yella yesɛa nniya tameqqrant i wakken ad iḥfeḍ awal n Nnbi ucbiḥ, umi neqqar ssunna n Nnbi ucbiḥ. Inna: "Yiwen wass lliɣ akked ṣṣuḥaba di lǧameɛ, ad nedɛu Ṛebbi, kra ad ttẓallan, kra ad selmaden. Ikcem-d Nnbi ucbiḥ, iwala-yaneɣ-d. Nekker ad nruḥ ar ɣur-s, yenna-yaneɣ-d: 'Qqimet, kemmlet ddeɛwat-nwen.'" Inna Abu Hurayra: "Dɛiɣ i Ṛebbi, yesla-yi-d Nnbi. Nniɣ-as: 'A Ṛebbi, efk-iyi-d tamussni ur tt-ttuɣ.' Inna-d Nnbi ucbiḥ yefreḥ, inna-d: 'Amin ya Ṛebb lɛalamin.'" Akka ihi i yella lewhi n Abu Hurayra. ar tmusni. Ayen akk ay yessel s nnbi ucbiḥ, ad t-yeḥfeḍ din din, ur t-ittettu. Qqaren-d imusnawen, wagi s lbaraka n ddeɛwa n nnbi ucbiḥ. Qqaren-d imusnawen, yewweḍ Abu Hurayra, ur iɛac ara aṭas akked nnbi ucbiḥ, ala 5 iseggasen, walakin yeḥfeḍ Abu Hurayra 5374 n laḥadit n nnbi ucbiḥ, s lbaraka n nnbi ucbiḥ. Lfeḍl-ines meqqer aṭas ɣef inselmen, ɣef tineslemt. Akkagi, nezmer ad d-nini Abu Hurayra s tutlayt n zzman-agi d la carte mémoire, mu qqaren s tefransist, la carte mémoire n ssunna n nnbi ucbiḥ. Ulac win i t-iɣelben ayen yeḥfeḍ n laḥadit n nnbi ucbiḥ, axaṭer d luluf. Yiwen wass, iruḥ ar ssuq, mbeɛd mi yemmut nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yufa ṣṣuḥaba ttwaceɣlen di lbiɛ, di ttǧara. Yugad fell-asen ad ten-tawi ddunit. Inna-yasen: "Ttrika n nnbi ucbiḥ ad tt-ttferriqen, kunwi teqqimem da?" Nnan-as: "Anda akka ttferriqen ttrika, yeɛni ayen i d-iǧǧa nnbi ucbiḥ?" Nnan-as: "Anda akkagi ad ttferriqen ttrika-agi n nnbi ucbiḥ?" Inna-yasen: "Di lǧameɛ." Kkren ruḥen s tazzla. Cwiya akkagi uɣalen-d, nnan-as: "Ay Abu Hurayra, newweḍ ɣer lǧameɛ, ulac acu nufa, ur nufi ara ttrika n nnbi ucbiḥ ad tt-ttferriqen." Inna-yasen: "Ulac ḥedd di lǧameɛ?" Nnan-as: "Nufa ṣṣuḥaba qqaren awal n Sidi Ṛebbi, wiyaḍ nniḍen afettun di leḥlal di leḥram, wiyaḍ nniḍen ṣṣuḥaba aselmaden wid ur yessinen." Inna-yasen: "Ay axeṣṣar-nwen, d tagi i d ttrika n nnbi ucbiḥ." Ad twalam amek yettwali Abu Hurayra, wagi d awal n tidet, axaṭer lanbiya, ttrika-nsen, acu-tt? Acu d-ttaǧǧan lanbiya? Ttaǧǧan-d awal n Ṛebbi ɛezza wa jall, ttaǧǧan-d tamusni, axaṭer nnbi yenna-d: "Akkagi lanbiya i ttilin, akkagi imusnawen i ttilin. العلماء ورثة الأنبياء." Ayen? Axaṭer ayen i d-ǧǧan lanbiya d tamusni, d awal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Lḥukm n Abu Hurayra. Di zzman n Sidna Ɛumar, yella Abu Hurayra yerra-t Ɛumar bnu Lxeṭṭab d aḥkim, d lwali ɣef yiwet tmurt tameqqraḥant umi qqaren Lbaḥrin, di lweqt-agi-nneɣ qqaren-as Lbaḥrin. Yella netta d lwali-ines. Ɛeddan wussan, ɛeddan iseggasen, asmi d-yusa zzman n Sidna Muɛawiya, iwala Abu Hurayra t-id-iseqreb ar temdint n nnbi ucbiḥ, yerra-t d aḥkim ɣef Lmadina Lmunawwara, tamdint n nnbi ucbiḥ. Qqaren-d ṣṣuḥaba, mi t-nettwali, nettwali ur ibeddel ara, amzun mačči d aḥkim. Ittɛeddi-d d tama-nneɣ, ittawi isɣaren ɣef tuyat-is i twacult-ines. Amzun mačči d aḥkim, mačči d lwali. Axaṭer Abu Hurayra yella d ameɣbun, walakin asmi t-ikfa Ṛebbi yeqqim, yesɛa ttawaḍuɛ, ur yettkebbir ara ɣef inselmen. Akkagi, kadalik i ilaq ad yili ineslem, ur yettkebbir ara ɣef imdanen, ad yesɛu ttawaḍuɛ. Akka i yidir, akka i iɛac Abu Hurayra. Asmi i d-telḥeq lmut-ines, lmut n Abu Hurayra, yella yettru. Kecmen ɣur-s ṣṣuḥaba, ufan-t yettru, nnan-as: "Af acu tettruḍ ya Aba Hurayra? Keččini i iḥefḍen ssunna n nnbi ucbiḥ, d keččini ur yettfaraqen ara nnbi ucbiḥ, af acu ad tettruḍ?" Inna-yasen: "Mačči ɣef ddunit-nwen ad ttruɣ. Ad ttruɣ axaṭer abrid-iw iḍul, aɛwin-iw yexfif, tasawent teṣɛeb, takessart imma d lǧennet neɣ d times, u nekk ur ẓriɣ anda yili amkan-iw. Ahal tara ad ruḥeɣ ɣer lǧennet neɣ ɣer times?" Akka ad tettwalim d aṣaḥabi ameqqran, walakin daymen yesɛa ttawaḍuɛ, yesɛa lxuf n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Yella yettwali ur yeẓri ara anda yili, ama di lǧennet neɣ di times. Akkagi ad nedɛu nekkni daymen i wakken Ṛebbi ɛezza wa jall, wigad i d-yettmeḥsisen, ad ten-ijɛel yakk Ṛebbi, ncallah, d at lǧennet. Yella yeqqar uqbel ad yerr ṛṛuḥ-ines i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Yeqqar-as: "A Sidi Ṛebbi, ḥemmleɣ timlilit yid-k. Yeɛni ḥemmleɣ ad mlileɣ yid-k. Ḥemmleɣ ad d-aseɣ, ad d-fkeɣ ṛṛuḥ-iw i wakken ad mlileɣ yid-k. A Ṛebbi, ḥemmel timlilit-ik yid-iw." Yeɛni ama s-iniḍ: "A Ṛebbi, أحب لقاءك بي، يا رب." Iɛac Abu Hurayra aṭas iseggasen mbeɛd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella iwezzeɛ ayen yeḥfeḍ n luluf n laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Iɛac 78 iseggasen di leɛmer-is. Immut deg useggas n 57 n lhijra. Aẓekka-ines yettwassen di tmeqbert n ṣṣuḥaba, umi qqaren Lbaqi, ar lweqt-agi-nneɣ akkagi ar tura, ssnen anda i d-yusa aẓekka n Abu Hurayra. Ad yerḍu Ṛebbi ɣef uṣaḥabi-agi ameqqraḥan i d-yeǧǧan ssunna n Nnbi ucbiḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-yerr n wat lǧennet, ncallah. Ihi akka ay atmaten i d-nusa ɣer taggara n nnuba n wass-a. Ar timlilit, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat, akked uṣaḥabi nniḍen, ma irad Ṛebbi. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.